Good evening. Madzulo abwino konse kumene muli ndikhulupirira kuti muli bwino. Mbali zina za Malawi mvula yavuta kwambiri and madzi ali pena paliponse, matoileti anyowanyowa kwambiri mokuti pali ngozi zambiri zimene zikumachitika especially kumbali yokhuzana ndi kudirizika kwa zimbudzi komanso manyumba, so zosakhala bwino, zosayenda bwino, koma tipepesa kwambiri kwa onse amene ndithu amene akhudzidwa ndi ngozi ngati zimenezi. Tiyambe ndi ma-update athu. Teni choyambira tilowe ku dziko lija la Iran kumene ndithu kukumveka kuchokera maripoti a Israeli kwanena kuti iwowa ndithu apha wamkulu wa security amene adamusiyira chitetezo chonse komanso ngati strategist, munthu oyika zinthu mndondomeko kuti ichi chikhale chonchi. Dzina lake Ali Larijani, anali munthu wofunika kwambiri and wakhala speaker wa nyumba ya malamulo for 12 years, wakhala negotiator wa nuclear, maposition ambirimbiri, so ndamene amalongosola zinthu. So kuma report aku Israel akwanena kuti mkulu ameneyu kuphatikizaponso ndi wamkulu soyinaso wa asilikali ena amachita kuti Basiji. Kuli IRGC, kuli magulu a asilikali ndi gulu la Basiji kumenekoko ndi branch ya bomaso imene asilikali amenewa. Mkulu wake yonso akutinso ndithu amuchotsa moyo. So malipoti amenewa ndi ochokera ku Israel. Tikangana ku dziko la Iran kumene ndithu palibe confirmation iliyonse kapena kuvomereza kapena kukana kuti mkulu wapita, and pangokhala zizi ku Iran kumeneko. Mudikire zinthu ziwiri, it's either ndikuti kutheka amuphati koma ndikuti nangasanali munthu wamkulu ndikuti akupanga replacement pacha kumene kuja pacha ma replacement samasowa kumene kuja pacha kungochosa uyu wina amakhawa bwayaso chosa uyu ndi system yawo ndimene ndi kutheka ngati kuti wamwalira adi ndikuti akupanga system imeneyo alengeza later, koma ngati sanamwalire alengezaso afterwards. Komano maripoti awa dziko la Iran silinatsimikize kuti Ali Larijani ndithu ndi mkulu winaso waphedwa. Koma patatha maola okwana awiri ma-Israeli angolengeza kuti Ali Larijani waphedwa. Papeji pake iye ku Twitter anapanga post kalata imene yolemba ndi manja kupepesa za asilikali amene abwera kuchokera ku Sri Lanka ndi boti lija anaphulitsa ma Americans lija. I think imene ndithu yatakamba yapita, tiona kutsogolo kuno imene zingakhalire. Number 2, tikambe zokhuzana ndi Shoshana Orit kapena Shoshana Stroka. Shoshana Stroka ndi mwana wa minister of settlement oyang'ana za makhalidwe, wasala makhalidwe ake achikhalidwe koma makhalidwe kukhala settlement, I don't know kuti yani, koma wasala makhalidwe koma makhalidwe kukhala settling, kukhazikika. Orit Stroka mayi ake amenewo. Mwana amene yu waphedwa, I don't know kawaphedwa kasanaphedwa amene koma ngopezeka watafa, mwana wa nduna. Mwanayu amakhala payekha mu nyumba ya renti, makolo ake ndi nduna za ku Israeli. Mwanayu amayenda chozemba. Mwanayu adauza apolisi kuti
azimuteteza kuchokera kwa ndani, kuchokera kwa makolo ake omwe, amene iyeyo akuona kuti pa nthawi imene ali ndi zaka 2.5 anampititsa ku maricho tiko zimene kuti chani kaya, ku zinthu zimene amakapanga ana ang'onoang'ono amakagona komano kuphatikiza ndi zikhulupiriro. Mwana wang'ono kumugwirira koma ndi zikhulupiriro ka zachuma ka zamphamvu ka zachani muli mosema, koma kuti makolo ake amene iyu Shoshana anampititsa kumene koko kukamugwiririra. And makolo ake omweyo ali ndi zaka 13 mwanayo anayamba tsopano kumugulitsa thupi lake kapoti azibamba azimugona, then iwo nkumapeza ndalama. So mwanayu anabwera pa social media ndikuyankhula nkhani, ndikupanga report ku polisi. So samakhala makolo ake komano amakhala payekha. Zimene zinthu anayamba kuyankhula tsopano atafika ndi zaka 34 mwana amene. So zangopeza zoti mu apartment imene amakhalamo ongopezeka atamwalira. So suspect wake mumudziwa ino yapo ndi ati apolisi akufufuza koma makolo ake ndi nduna ku Israeliko. So nkhani imeneyo mutha kuipanganso verify, ndi nkhani yoona ndithu. Imeneyo yapita. Tilowe ku nkhani yokhuzana ndi Joseph Kent. Ku USA wamkulu amene amayang'ana za uchifwamba kupanga counter kuonetsetsa kuti pasapezeke uchifwamba, pasapezeke chani, pasapezeke izi wamkulu amene amakhala sikuti amakhala munthu wamba amakhala ndi information pena paliponse, komanso amakhala kuonetsetsa kuti uchifwamba usamachitike. Wa ku America amene wamkulu secretary wa terrorism counter attack Joseph Kent, iyeyo wasiya pansi udindo poona kuona kuti akulu nkhondo mukupanga apa yakuluakulu Irani sinali chiopsezo ku dziko lathu, ndiye sindikudziwa zoti inuyo why mukuyipanga attack Irani. So wanguona zoti ineyo izi za usatanazi, izi za usatana mukupanga apazi pa anthu osalako uko muzina loti Irani ndi chiopsezo ndikati panga attack tinapa ndife. So mindset imeneyi makamaka ndi mindset ya makamaka anthu amene amadya vyamba komanso mankhwala kuzunguza ubongo. Mukazakhala ndi munthu amene kapena mukazakumana ndi munthu amene amadya mankhwala kuzunguza ubongo, most of the times akakhala yeucha amaganiza kuti iwe ufuna mpange chipongwe ndi amamba ndi iye kupanga chipongwe. So zimene apanga kumwa ku America ako. So pa issue imeneyi inapeza kuona kuti yeucha waona ndi wazoti akuluakulu ine ndipanga design still umunthu kudzuka pasi kuno ndakalipo yeye wadzula kuti Irani sinali threat, sinali chiopsezo kuti pandikambe wapanga attack anthu acha. That's it. So ndiyo wasiwatu wapaso udindo. Issue ina yomalizira ndi issue yokhuzana ndi Trump makamaka alusa kwambiri chifukwa choti iwowa akuti maiko awakanira. Ndi after awakanira maiko aja Trump ayamba kuyankhula akuti sitimafunanso chithandizo chanu ndipo sitikufunani ifeyo timamenya kupesana lese ndi zida zambiri kwambiri ndipo palibenso amene angatipose ndi makamaka sitikufunanso niyo chithandizo chanu. Amalira amukana kana kwamba kudzimvasa kuti ndi I don't know why amauzilanja anthu. So awo ndi ma update amene alipo, koma update yomaliza niyeni Iran yalumiza bomba la nyuwaniso loti silinagwiritsidwe ntchito lochedwa kuti Qasem Soleimani. Qasem Soleimani anali general wa ku Iran amene udalirika kwambiri amene ali samampatsa ulemu. So amene anaphedwa anamupatsa ndi Trump ali ku Iraq mu 2020 if I'm not mistaken, 2020 temu yambi ya Trump ichi anamupha yeche. So anapanga bomba mu dzina lake. Plus leso Iran ya tumizaso mabombaso enaso amene akuti mabombawo are dedicated kanchijewa tinakuziyane kaya
komano mabombawo special mu dzina la ana amene anaphedwa ku dziko lija la Iran ku sukulu kuja. We don't need anybody. We're the strongest nation in the world. We have the strongest military by far in the world. We don't need them.